Ebeden kucíc no goijjó. Lekin tuáñra zodi kemot hángama no tuli faro dóile, híte ítare maror ar íte ítare maror. Ze fáte zare mariba maro. Ze fáte zare mariba maro. Óine? ARSA ye ARSA re maijjé hoibo, ARSA ye ARSA re maijjé hoibo. Ó ki no? Héçe zar rekod beci, íte hóraf neeli zaibi. Gom óile no maille udda. Ó ki no? Endilla soler de duniyar bisar. Toi etolla ze hono halotor uore, ó maiyafuain ókkol, kem bora maiyafuain tuáñra. Azad Bormat óibo, ham gorer, Allaye gorer, Allaye gori dibo. Añára agottú kucíc gorí. Te ehón kula halor ciz óiye de ki, tuáñra maiyafuain ókkol zago. Ekkena gorí zago. Bos kemot fosad no óiyok. Hé durot maze, incállah, tuáñra só, hondilla rahmot Allar fore gai diya. Ene, yián rakí, eddur maiyot. Arekka ciz kiyal goijjó niya, arekka hotáttu, Doktor Yunus sábe hoódde, añárattú e 3 mac zodi 90 din furai gilé goi, añárar torfottí hono afil tuáñrare, mane afil hoóde, tuáñrare hono request gora no zaibo, añárare ar 3 mac do na. Ken? Ó Allah, tarár dec ken torki no óibo? Hotá yiáne gura Bangladecóre hái félaiye. Honnán? Kissú kissú maincé foila dhoraiyé. Kissú kissú maincé foila dhoraiyé, dhoraiyóre hoódde ki? Hoódde, ítara hono lagatar rai dibo né, hamor hangan tangan saiyóre. Ítara to goto foóru Doktor Yunus sábe to hotá yián lamai diyé mottor, hoódde añárar torfottí hono afil tuáñrar eçe no aibó, yián wada, mani ar 3 mac do na, en hoó no zaibo. Hotá yián zeto hoiyé, maincór dilor mazé goli giyé de ki, ítara borabor unnoyon goróinna, borabor torki goróinna. Aine? Háire afsus. Ó, koume ítara gune mani loi félaiye, ítara zottót ar afil no goríbo en hoór. Héçe 15-16 zon manúic ziín boiccé. Yíanoré hoóde cúci belew. Cúci belew hoóde. Mani, fikir goróinna koumor héndilla kissú ekkán mani uçé diriya. Toi yíanor mazé tuli dito hoóde re honó ekkán bala bura. Toi, aire añárar koum. Añárar koum. Dhahait. Tuáñra bonduk loi mariyóre hobá dhahaiti goríba. Dhahait pawar ze faiyé íte gorédde. Háire koum. Ze honó uggwá organization ot zaiso, zare ebbar mounti diyo, íte fissá no lage. Ken dhahait soddar añárar gín. Doktor Yunus sábe ki hoiyé soya? Direct hoódde ki, añárar torfottí abbar next honó question no aibó, sual no aibó de, añárare abbar 3 macolla do na en hoiyóre. Koum ekkubare lami giyé de, bair, bair, ebbair, ebbair tiañ de, ek dine 30 kuthi tiañ uiththé de. Ke? Baire, baire. Aijjó manúic no aiyé. Dui sair 10 20 házar aní gura gura fuaindor bank uiththé. Ene, ene fiti fiti bank eri, bank uiththé. Ene, ar ARU foila faiyé, Doktor Okar sáb, Allah yarhamu, Allaye íbare hísab kitab mazé ahasan gorouk. Boro biccác nai, dilottú, mukóttu hoilé dilottú no aiyé. Toóu koumottú gom lafán mukóttu hoói diya forer héniri. Amin. Toi híbaye zoddo gorí aró hok bosór háiye. Yá ek bosórolla zibá uggúa acting gorí aró loiyé, íbaye yá Indonesiar giyar loiyóre fundor fai tai naila diyóre guttika mikká óiti aiyóre dikká gorí hotá hoódde dekír. Toi ítara lecture ola uggúa banaiyé, eçé fodda aci uggúa asé diya. Eé? Toi lecture dibolla ítarar update ítara ibáre de. Toi hotá to ekkán. Oinno hotá tuñí no buzó hoilé hotá furai zaiboi diya. Tuáñrattú toó demake no dóre de, táile tuáñra toó fúnat táko héniri. Honó zator hotá no buzé, íbattú hotá furai zaiboi. Furai gilé ki íbaye ki goríbo? Ó ekkán tanatani gorát táibo. Kuran ayat óile, "إن الله مع الصابرين", "کاغذ کے پھول میں خوشبو نہیں آتا", de asé Kuran ayat héinla duwá uggúa masala ín yad goríyore, 3 June, 5 June ín loiyore tuáñrare barbar ín tái zaiboi. Kiyá hotá oinno honó hotá buzibar nai. Hotá buzó na? Ere lecture banaiyé, yá asé de íbaye de asé. Óre koum.